Салам алейкум, махкахой къобал хуьлда, дехьо мел язйо. Айто махкахой къобал хуьлда, мел язйо. Цхьа ма хьалал. Мархнаш къобал хуьлда шу. Все пацаны. Хьо, сехьа довла. Хьамо, хьо рыжик ваха. Хьамо. Сумкаш хьаел, открывайте сумку, показывайте дяде. Хьагайта. Хьадуьйла. Абубакар, гайта. Кхузахь ара тхан диццана нахана гуш ду хьарит, кхаччхьан тхо Кавказе догӀур ду. Вай цӀахь болчеран массерий марха къобалдойла хьа. Массерий Дала могуш берчи дехьабойла уьш. Иштта нохчий марха къобал хилийла хьа, сийдолчу АллахӀ Дала. Могуш берчи лелабойла уьш хьа. Какой сейчас? Не знаю, сейчас решим или как его. Я думал. Марха къобал хуьлда шу, енаш хало, Дала мела язбойла шу массерий. Тхо киргизера нохчий ду. Тхайн хаза юкъахь барт болуш, иман, Ӏибадат долуш Ӏаш ду. Шуьга салам-маршалла доуьйту оха массара а. Ты лицо духовное, ты должен. Ты можешь это, вот туда, чтоб. Хочется всё время. Он пока горячий. Не нужен, кто там чё. Всё, всё, всё. Вот здесь вот говорят. Ахоша. Сели. Сели. Это я наконец-то. Притворяюсь. Да? Заходи, заходи, заходи. Не, иштта вахьа юуш хӀума ша. Де, цхьа кӀира даккха вахара, иштта нийса шара. Шара, да, хан яхьа, хьо цӀахь и. Ма волу. Бишкекерчу туркхой массерий. Короче, вайне, уже 50 лет. Нохчий. Мы уже четвёртое поколение. Четвёртое поколение. Да, вот. ЦӀера дукха кӀентий беана кхузахь. минимум 10 стаг вийна. Бегги окху лийча а беш, цкъа дӀабахийтина. Бегги. Ца везаш Дала. Марха кхаьбачарна Дала марха къобал хуьлда. Хьийга гӀоле мел язйо, дехка даста шу, диъ маьрша догӀалда. И кхаба ца могуш, унахой хиннарш. И кхаьбаш санна Дала, шоаш теха лазара сатоха низ а лолда. Дала барт цхьаъ хилда. Амин. Дала вайна юкъера безам дӀа ма боккхалда. Амин. Короче, а дальше не буду. Короче. Ца везаш Дала, Дала дикадар хилда вайна. Амин. Дала барт цхьаъ хилда вайна. Эггара дикадар и году барт цхьаъ хилда. Амин. Йовлакхаш ма тева аьлла. Я говорю, хьан йина? Аш нах и ваӀда йинчун даха кхийсо ваьхар. Да, правильно. Да, саю. Вай.